Assalamualaikum, dunsanak kasadonyo, di mano pun anda berada. Apa kabar, dunsanak sado-sado, eh? Lai sehat-sehat se? Keadaan ekonomi kini, dak cayie, dak parah, dak sakik, paik. Kok nan ambo raso ko iyolah samparono paik deh. Paik, paik, paik. Paik sabana paik. Paik, dunia bapanyakik. Dek kini baco kini. Yo, corona ko lah namo lah, corona. Pandemi, pandemi. PSBB ko sagalo macam, yo lah panik awak deh. Tambah hari karajo tidak ado. Nan urang rumah kadang ndak lo tahu jo sakudaan tu. Satiok hari, hari karajo pa, bali baju baru pa, ka salon lah pa, pedicure, manicure, spa, potong rambuik, cukur alis, cukur iko, sagalo macam. Sadangkan awak ko model ko, bacukur sunguik dak tabali, sunguik dak tacukur, dek paik iduik. Yo, kandak nio awak, kandak nio awak maagiah balanjo. Iyo, dek pandemi tadi, PSBB, dak bisa kalua rumah, di rumah aja. Sadangkan ko awak ko biaso karajo di luar kota, harus kalua dari kota awak karajo. Kini dak bisa lai. Dak buliah dek pemerintah, dek corona, corona. Jadi yo, untuak ibu-ibu, kaum ibu-ibu ko dapek yo sabalah. Pandemi abih ko. Lah abih pandemi ko, jan bali ko nyaitan. Jan ka bali baju lai. Macam bajak dek balian. Untuak kini yo tapaso sabar. Baju pakai se apo nan ado tu. Dak balangan, dak pakai se. Kok lai babaju, kok sarawa cabik-cabik saketek. Pakai se, yang penting pakai. Awak harus sabar se kini tu. Pandemi ko abih. Samo-samo badoa se awak ka Tuhan. Capek pai panyakik ko, capek pai virus ko. Sehat awak iduik baliak, bisa awak lancar ekonomi, lancar rasaki. Murah kasado-sado lah. Kok kini sagalo payah. Sagalo sarik ni, paik, paik. Untuak sanak kasadonyo, untuak kini harus saba se banyak tu. Itu pasan ambo sabagai Pak Wali. Assalamualaikum.